So dwi jyst eisiau cyflwyno fy hyn yn rili sydyn. So lle ddylia fi ddechrau? Enw fi 'di Aled. Dwi'n 26. Dwi'n neud ffilms, graphics a tynnu lot o lluniau. Dwi'n lwcus iawn i gael gweithio efo pobl rili cŵl a blwyddyn yma oedd un o'r ffilms o'n i 'di neud 'di neud yn reit dda. Wel, rili dda. Dwi'n yfad gormod o goffi. Dwi'n licio mynd allan ar fy meic a skateboardio ond dwi ddim yn licio redag. Dwi 'di bod yn neud ffilms a tynnu llunia am bron i deg mlynadd wan. Dwi'n edrych ymlaen yn uffernol a be mae'r dyfodol am dwad. Ac ar ôl blwyddyn reit od i pawb, dwi'n barod mwy na erioed am mwy o gwaith galad. So dyma i'r dyfodol.